Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay Mga tugang, good morning! Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po ang tuyang programa Aramon Yato, digdi po sa Radyo DCGB 729 kHz sa pintan ka mga radyo. Nahiling, nadadangog sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, sharing man sa DCGB Live app. Ako po ang sa lingkod, Mardela, dahil iba sa ditsanak, pero tiyan. Iba na po kita hanggang alas 12 minuto sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot ko niya pong aldaw ni Lunes. At siyempre, katuwang tayo dyan sa luwa sa Mega Force Patrol sa padagos po nilang pangangalap ng mga istorya. Danganing may balang ibog sa banuan sa mapukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan ang tuyang mga pag-iriba. Sa panginat ng tuyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Yan po sa 3rd District. Yaon man sa Daraga area si Karen Nicole Ala. Sharing man sa mga sitwasyon pangyayari po dyan sa Kapitolyo Provincial. Partner Alar Mario sa City Hall asin sa mga pangyayari sa sur na parte kan Legazpi. Belated Happy Fiesta pa din. Sharing man dyan sa Legazpi 4th District asin sa Regional Center Site. Yan dyan si Joshua James Bino. Pantang duman sa 1st District. Nakaprangkisa po dyan ang sumuyang pag-iriba. Pading Jomar Bien. Sa newsroom, natuwang tapo mga tugang si Angel Mostaza. Yan man si Mary Joy Jaresco asin si Jenny Matthew Balyaran. Sa mobile, kasabay tapo dyan so yung piloto. Ang mata ng DCGB sa kalsada, si Henry de Boy Mata. Antang yaon man sa Production Assistance Center, Shara Mayliron. Sa technical side, welcome back, Papa Jing. Yan, mga tugang, Chief Ramir Tanay, nagbabalik. Ang ganda ng pangangatawan ni Jing ngayon. Katawang pang RR. Pang rest and recreation. Yan man siyempre si Jerome Nico Martinez na pong IT sa DCGB Social Media Department. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Another times of the day, more life, prosperity, and happiness. Ay, happy birthday kay Pading Buddy Prieto. Rodablas Preto. Happy birthday. Ngayong pong aldaw. Diyan po sa San Juan. In between San Juan and Rosario Estate. Ngayon po dyan si Pading Buddy. Kasi sa iba pong nag-birthday sa kanya, happy birthday po. Sa mga may anniversary, happy anniversary. Siring man duman po sa mga bisita, both foreign and local tourists. Enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Iyan. Hello kay Sir Kilo 01. KB 430 Kilo 01. Sir Renzo Crisostomok. Nakaantabay po tabi. At ang mga pagiribat sa Kabalikat Civicom. Team 1001. Hindi po sa Albay. Good morning po sa inyo. Particular dyan po sa 430.
Tarong Bangi Bay sa Santo Domingo, Albay. Good morning sa inyo mga pagiriba. Bueno, mga kabayan, inutunta na po ini. Nga, taday na ni mapugulan. Dakula ang initaas. Final na po ini para po sa mga motorista natin. Gumagamit ng motorsiklo, gumagamit po ng bangka, gumagamit ng mga sasakyan, mga jeep, mga SUV, kasarabay na po nagagamit ng mga generator. Ito na po ang final. 1 peso and 65 centavos ang aumento sa kada litro kang gasolina. Ang crudo, 2 pesos 70 centimos kada litro. Para sa diesel po yan. And then sa kerosene, 250, 2 pesos 50 centimos kada litro para po sa nagagamit ng gas. Ang dahilan po kayan, dahilan duman sa sanksyon, mga tugang sa Russian oil, duwang kumpanya na pinagsanksyon kan US asin kan United Kingdom, and iyan may epekto mga tugang sa mga crudo na nagpapasiring man o kaya mga oil na nagpapasiring po duman sa India and then sa China kung saan nagkukuha ang Pilipinas. Kaya po may problema tayo. Paitaas ng pataas na po yan. Final na po yan ha. Yung tinta, 165 per liter sa kerosene o kaya sa gasoline, 270 per liter sa diesel, 250 per liter para po sa kerosene. Yun na po yan. Effective tomorrow, 6 o'clock in the morning. Bueno, durante ang istorya, alin po yan sa luwas. Pading Jomar bien nasa linya. Pading, good morning, please come in. Salamat, Kaparing Mar. Good morning sa mga parantabay, sa mga gustong magkuhanin passport, gustong mag-renew kan passport na dahil managhiridali. Asin bako man kaipuan ng timano, pwede iproseso digdi sa syudad kan tabako puun ngo nyanal daw. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Eric Valeriano, ang tourism officer kan tabako, matapos na sa paagi kaning Tourism Council o Office kan Tabaco, sinabi ni Valeriano na pinaimbitaran ni Mayor Crisel Lagman ang Department of Foreign Affairs Legazpi para magbugtak nin mga tao digdi sa syudad kan Tabaco para makaproseso kan passport itong sumanga day managhiridali na makwatulos. Kumbaga puno niyan kan proseso, pero ang release pa kayo ni sa July. May passport on wheels pala dyan. Roger on that, passport on wheels. Susug kay Valeriano na enot na ining inibataran digdi ni Mayor kan nakaliis pang 2019 and supposedly taon-taon gigibuhon pero inabutan kan pandemya. Kaya dahil na nagkaralawas, ngunyan, pinaimbitaran girari kan alkalde na magpasiring di sa syudad kan Tabaco. And ngunyan na aldaw, pinunan ang pre-verification kan mga gustong mag-renew o mag-goan ng bagong passport. Ang mga tauhan kan DFA, nagbuktak ng pwesto digdi sa kiosk sa sentro kan Plaza kan Tabaco para sa pagpuprosesong iyan. Ang supposedly registration and verification kan passport application dapat kan January 13 hinapunan sigun kay Valeriano, pero dahil ang tapinming marot ang panahon pinagmawot indangon niya na sanang aldaw na inipunan madurar ini hanggang sa February 28 puro halawig, puro aldaw alas 8 ang aga hanggang alas 5 ang pagkapon digdi sa Tabaco City Kiosk Plaza. So ang mga interesado na mag-renew ka sa ng passport, so mga kuha pa sa nakipassport, pwedeng magdigdi sa mga aldaw na yan, huro halawig ining panahon na ini, hanggang February 28. Then, ang kinakaipuan lang ata nidang mga dadaron Pading Mar, para duman sa mga bagong aplikasyon, new application, siyempre makumplisin na kang so form digdi, dangan madar kang original as in photocopy kan Philippine Statistic Authority document, arogan, merit certificate, duman sa mga babae na may agom,
Kay po ang marriage certificate, Mhm. mga arog kayan. Birth Buda- certificate. Mhm. Tapos, siyempre, sarong Passport Ano, size na picture. dahil naman, dumaan naman kayo sa naritratunan mga ini. Day, madarayan pa day. Idudukutan sa form. Awiyo dito mga accomplice na conform. Hmm. Tapos, siyempre, ID ninda. Mhm. So, ID. So, iyon sa mga new applicants. Okay. Duman sa renewal, halos parehas man lang. Mhm. Current passport Mhm. with photocopy of so page baga. Aha. So date kay ito. Mhm. Tapos so parehas man lang kay ito sa PSA. And sigun sa PSA na arani undigdi sa City Plaza na pagkatapos kay ning February 28 na registration and pre-verification, magkakaigwa na nin encoding sa DFA portal sa March 1 to 21 ini sa Tabaco City Hall duman sa P-floor na inigigibuhon. Mhm. So online encoding sinda na kaya may record yun kaya sa aplikante mang giraray Okay. ang ring code. Then ang pinaka-ultimo na passport processing and possible na release na ini kan mga passport sa June 19. Aha. yan ang Pirang schedule. kantidad tadi ang pigpapahanda sa inda. Dai manapig sabi pa de. Actually, maraman tayo nita. Kumarin nyo. Tao-tao. Dahil sana kung darang. Ay, ito, may bayad. Sa May bago pag naman kung dahil kung dara. sa bagay, na- medyo bako gariyan masyadong mahal tahaloy. Yan. Ang mahal Oo. alam ko sumadalian. Di ba? Ay, mahalo nito. Mahal ito, labis sa 1 libo. week, Hmm. 1 week process. Mga 1,000 plus ito eh. Ay, sobra ho nun ito. Ayan, okay. Now, ano yan? Pwede mag-renew an maski bako taga-tabako? Pwede. Pwede mag-apply. Bukas for Yeah. everybody ini. Okay. Bukas tapos kasabago pigapot kung paano kung bako pang paso ang passport mo. Pwede na ngayon sir kung gusto ni kang 10 10 years. 10 years na ngayon eh. Oo. Maski bako pa ngayang paso yan, pwede na i-renew. Yan, tsaka itong tangali, mga makabil na sila sa mga 10 green years. pa. Sa mga green Oo. pa para maging brown. Oo. Okay. Actually, halos gabos naman baga itong mga green sa mga paso na ito. Mga paso na. Alo yun na ito eh. Oo. So kaya sumalibawa dahil pa man expired ang passport mo, para sabi digdikan mga taga DFA, pwede na mag-renew para paka-renew ka, di 10 years ng validity kaan. Ayan, saka maski mga mga haluyuno na dahil Ayun, expired na, pwede na kamo diyan tanganing arani na. Oo. Okay. Dahil na kayo po ang magparapasirig dyan sa syudad kan Legazpi. Bukas ini, mas kikisay, kung taga Legazpi gusto magbalo, di magdigdisinda. Yeah. Di ba po yan mga office hours 8 o'clock to 5. 8 to 5 yan, every Ano day. yan? Monday every to office, Monday to Friday Monday lang? to Friday. Monday to Friday. Yan. Oo. 8 to 5, Monday to February Friday. 28 yan, processing. Tapos isusunod tulad yan pag March 1. Mhm. So pag encode, hanggang ma-release na parehan sa imong passport. Okay. Yan pa din magdagdag na bareta, Jomar Bian, DCG. Thank you very much pa rin, Jomar. Bakit ugang, maray na bareta para duman sa mga kababayan po niya ito na nag-asikaso kasi ng mga dokumento para po makapag-abroad, magtrabaho o magliwaliw. O yan po tabi, kaya po yung passport. May passport on wheels. Mga tugang dyan po sa, sa Tabaco City. Ini po inimbitaran ni Mayor Crisel na magpasiring dyan and napagbigyan. Supposed to be dyan nung 2019 ba ito pero nagka-pandemic kaya ang ngunyan inutro yaw na po may realization na ponpong ngunyan February 28 to March hanggang February 28 ito hanggang Marso. Sige po tabi, arala ba po yan, magpasyar na lang po duman tabi sa Tabaco. Okay? Hello kay Manay Eden Thompson, yan, watching. Si Manay Eden nakaantabay. Si rin man si Evangelista, si Evangeline Liagas, good morning po tabi. Alright? Sige, mga tugang yan po ang mga primero ng kada ka mga istorya po niya ito, ngunyan po na pagkaaga.
Papa Mar, grabe man. Ano ito? Ay wala tayong magagawa po niyan, no? Kaya minsan mag-try tayong magtagalakad-lakad kung halimbawa gusto magtipid. At saka let's try mass transportation din, no? Pag may time, di ba? Hindi masyado nagmamadali. At saka kung solo man lang, maray kung duwa ta medyo tipid, di ba? Okay. Bueno, mga tugang, nagbiyaya ako kan Saturday afternoon pasiring sa Iriga City. Matindi na ang tinampo talaga. Ha? Diyan po mga tugang sa sa Satuyang National Highway, Maharlika Highway. Sa A26. Ha? Lalo na pag nag-abot ka diyan mga tugang sa Barangay Morera. Maray nga nita motorsiklo andara mo, medyo nakaka-injut-injut ka, pero pasiguro manggilarata minsan may mga harararom na talagang lubak. Na kung dahil mo mariparo, pwede kang sumemplang. Yan. Hanggang duman sa may partikan Balangibang, may mga porsyon na po duman na mga medyo raot na. Kaya magayon man ito na may mga pagpupuuna, no? May mga porsyon ng pigtrabaho. Okay? Pero siyempre, may mga pakiuron mga tugang. Kanakaagi pong si Mana, naging very vocal mga tugang suduang kagawad dyan po sa Banuang kang Ginubatan. And then sabi, may manifestation po sindang gigibuhon with DPWH, Regional Office number 5, na inimbitaran sa sesyon na magpaliwanag kung ngata tampig irinot ngayon na puunahan ng patrabaho sa mga lugar na bagay man ngayang raot. Kung pwede ngaya digdingon na inuton mga dugang sa Morera. Ayan po tabi adi. So ilingon ta kung anong mga developments po kayan, pero talagang kaipuan na pong irahayon yan. Kaya nga lang dapat pong adalang gimaray because pag na idali taman yan, inidali ta ngayon, piriton ta, baka magkausa po ng matinding traffic dyan. And lalo ka mong madadagit, di ba? So, piga adalan, may kansaro, baga naka-istorya ni Pio last week, si Congressman Didi, na kung mapipwede, so expansion muna, ang irahayon, tangani na may agihan sa auto, di ba? May agihan sinda. Pagkatapos ito sa kana tiradahon sa tahaw talaga. So yan po, mga nagkakape na po yan ng mga dapat na tawan po ng atensyon. Pero sa ngunyan, talagang magbaong kayo ng pasensya. Lalo na pag natsimpuan po nindo na surunudan ng mga truck, ay halaba talaga. Halaba talaga. It's good nga na nakapagbiyahe kita kan Saturday na dara-dara ta motorsiklo, kaya maski pa paano nakakagilid-gilid, nakaka-injut-injut kita. Pero talaga pong may diferensya na. Kaya sumabiyarahit po tabi, pasiguro na yung mga rueda nindo, pasiguro ng preno, tayo po yan tabi ang mga kunyan, ang mga aagihan po nindo na obstacle dyan po sa pag-agi nindo sa portion na yan kan highway. Di ba? Mga kunyan maski nga niso itong sa outside, so nasa rightmost side, talagang may mga portion na po mga tugang na naraot na. And may mga naraot naman kan mga padagos na pag-agi kan darakulang truck. Ngayon na po yan ang sitwasyon, ista. Iba. Okay, so duman sa mga kababayan niya to, mag-ingat na lang po tabi sa magbabiyahe. Pasiring po dyan. And then syempre, mga tuga, ang padagos na pag-inumdum ta sa mga motorista. Yan. Sunod-sunod po ang mga road crash. Kan Saturday na banggi, igwang nagpandali mga tugang dyan sa Purok 3 Kanlidong. Adi, bago mag-abot baga duman sa Sarong Gasoline Station dyan, igwang adventure na nakalampaw sa Kabasan, igwaman mga tugang na nabangga na Ford pickup na tuminagilid. Maray na lang tadayng gadan.
may mga lugad-lugad sa nagaro sa mga lunad kayto. Ano? So pasiguro po tabi kita, takansaro pa sa orinutan kayto sa may barangay, sa may Pacific Cordage. Igwaman mga tugang na nagbangga duman na tricycle, buda motorsiklo. Tapos motorsiklo at saka motorsiklo. Kasi kasubanggi, o to duman sa malilipot mga tugang. Sa San Jose, igwa na naman po na nagadan on the spot. Dahil lang po dyan. So, kunting lamig, mga motorista. Pasiguro po tabi kita lalo kung nag-uran-uran na. At talaga pong ano yan, may mga pangyayaring dito pa may iwasan. Pasiguro kita po tabi pirmi. Tasaro lang po ang buhay. Yo. Alright? Okay, o di, mga kababayan natin, Papa Mar, totoo ba na may uminto na naman? At anang iyo? Nag-ano ka kasuwago ta? Binarita ta na po yan. Sinabihan ta na kamo na yun ang Panginoon tang tapi kasuwago, di ba? Uliton ta, 1.65 kada litro sa gasolina, anumento. 2.70 kada litro sa diesel, 2.50 kada litro sa kerosene. Effective po yan, 6 o'clock in the morning tomorrow, January 21, 2025. Diba? Okay? O mga kabayan natin, 112 days to go bago mag-eleksyon. Malapit na ang eleksyon, mangako na naman sila ngayon. Ang kanilang mga proyekto, puro sugod balik sa uno. Kalsada at patubig sa baryo, hanggang ngayon ay di pa nabuo. Walang katapusan ang pangako, magpaoto na naman din tayo. Alright, yan. Badagos pang comment mga tugang sa saindang paglibot para po dyan sa roadshow. Kan sa inda pong ano yan, makina na gagamitin para po sa May 12, 2025 election. No? Itong automated counting machine o ACM para magamay kan mga butante. So naglilibot po sinda mga tugang sa mga barangay, sa mga banwa para mas maintindihan ka mga kababayan ta ano ang pagkakaiba kan ACM mo niyan sa kan BCM na ginaramit ka ito. Ano ang mga features niya. And then, sa mga features po duman, it can operate up to 14 hours maski mag-brown out, may standby na battery. Pagkatapos, dakula ang screen and mahiling mo kung ano sa mga binoto mo before man na-imprint mo yan. Ayan po tabi, adi, mga bagong mga sistema. Ayan. Hello kay Lorna Plaza. Good morning po, Sir Mar, watching from Castilla. Ayan, good morning po tabi and salamaton. And siyempre, mga tugang, papaharanin na yung papaharani an kunyan an karampanyahan para po sa nasyonal asin sa party list. Yan yung kampanya ka mga senador asin mga party list mapon po yan February 11 hanggang May 10, 2025. 90 days yan. Pagkatapos so, lokal, magpon po sa mga district congressmen hanggang sa kagawad kang syudad o banwaan, mga tugang, mapon man yan March 28 hanggang May 10, 2025. Diba? So yan, may mga pinagbabawal ng mga dapat na sunod doon. Digno yan pong election period na nagpon po kan January 12, bawal na ang pagsukbit din armas o badil, including replika ha, pati na sa mga inipong pinagagamit mga tugang sa airsoft, bawal ang bitbitin kundi ka mo nin sertifikasyon nali sa COMELEC na pwede nindong bitbiton yan. Otherwise, you will be charged mga tugang with violating the Omnibus Election Code, election laws mga tugang sa pagbisok-bit po ning armas. Ayo. Tapos bawal man mag birit-bit daw po ning mga ano yan, mga alalay security personnel without mga tugang exemption
from the Commission on Election. So yan po tabi, adi. So magpasiguro na lang tabi ang mga papeles po kung nakadun na itao, ipiling, lisensya, pagkatapos mga tugang ang mga mga personahe na nagmaman kan checkpoint, ang pig-apply po nila is yung visual doctrine sana. Yan. Kumbaga, di pwede ngayon magpabukas kang trunk, kang kotse, kan sa mga compartment dyan, mga tugang sa auto, visual sana. Hiling-hiling sana po sinda. Kaya pag kung naka-auto ka mo, bukumbanggi, pailawan po nindo so laog baga kang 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 auto, tanganing mahiling ang auto nindo. Yan, ang mga laog dyan. So kung dahil man po kamong kontrabandong daradara, dahil man po dapat na ikatakot. Sige po. Okay, mga kapatid, standby lang. We will be back for more stories. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Siyudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Kon si JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Kon si JP Lee, handang magserbi. Kon si JP Lee, handang magserbi. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagtutubod si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile na sarong political pressure ana peace rally kan Iglesia ni Cristo na inatinderan kan nasa 1.8 milyon katawo kan Enero 13 ngunya na taon. Sa sarong payag sinabi kan dating senador na para sa iya saro ining political pressure para pugulan ang siblag as in independent na executive branch na pinamamayuhan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na gampanan ang sa iyang constitutional duties. Tinawanin doon ni Enrile na ang presidente bilang chief executive ka nasyon ang may derechos na makipagkoordinar sa duwa pang branches kan gobyerno para mamantinir ang pagkakasararo para sa mas matibay na operasyon kan gobyerno. Yan ang pangalas 11 bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Playtime for all your gaming needs. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Right, Ned. Pag may check, that's the right one. The right one is Right, Ned. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shea, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Pangarap ay umangat pero minsan ay sangat. Kabayanin kita sa Ginebra. Ikaw ang inspirasyon. Kahit di madali, katuwang sa bawat sandali. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako naman magbibigay. Kabayanin tayo. Kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, tapos mo yan, bro. Pray until something happens. Mga tugang, balik kita sa programa. Second part na naribanan niya ito digdi sa tuyang Aramon Yato program. Kumusta po sa mga late tuners natin, sa mga mises? Ay, rikas-rikasan. Todo na naman. Sarap-sarapan ng mga premyohan. Chip from here out. New Orleans, way back up in the Kuya Jun na police in. the student Si Jun sa nang-firmi nakaulok ko niyan. reborn who never ever Pag may tiyaga, may nilaga. charges like a ringing. Pag may itinago, o pag may isinuksok, may kuhog koton. Alright. Bueno, mga tugang naman po sa mga kababayan tagpangyari, adi. Ang buhay talaga ng tao, tingnan nun ninyo si Bistek. Kilala mo, si Bistek? Jerome? Yan. Si dating Quezon City Mayor Herbert Bautista, hinatulang ka sa Dinggang Bayan na mapresonin 2 hanggang 10 taon dahil duman sa IT procurement, mga tugang. Pagkatapos
Dahil na siya pwedeng, ano yan, magkapot nin anuman na posisyon sa gobyerno. May perpetual disqualification pong ipinataw. Iyo yan mga tugang, so sintensya kan sandigang bayan, manungod po duman sa 32.107 million na kantidad po ng IT procurement para po sa online occupation permitting and tracking system sa irarom kan sa indang termino kan siya pa mga tugang sa alkalde kan Quezon City. Iyo po yan. Kaibanan po niya mga tugang na makukulong itong si City Administrator Aldrin Cunha dahil sa kasong graft o korupsyon, katiwalian nangyari. O yan po tabi mga tugang, mga updates pa sa mga sitwasyones padago sa pagtutok mga tugang sa accountability ka mga local officials nato, kaya pagpasiguro kamo pasiguro tabi sa mga kababayan ta. Ayan. Alright, sa mga pag-iriba nato mga taga First District, malungkot na balita. Ano malungkot na balita? Day kamo tinatantanan talaga. Palsok na naman sa agang ilaw nindo, mga tugang, tulong aldaw pati ini. January 21, January 23, and January 25, halaba. From 8 o'clock in the morning hanggang alas 5 ng hapon, base po yan duman sa ipinalawas na advisory kan Albay Electric Cooperatibo Aleco. May pigtatrabaho kaya dyan mga tugang, pero pigidali na talaga ninda ini na matapos. Long overdue na ini. Na, ano yan, 10 MVA substation, dyan po sa Salvacion sa Santo Domingo, Albay. Iyo. So, kay po na makonektar sa linya, mapatindog ka mga poste, mga tugang, para po sa 69 kilovolt line, na subtransmission line para i-connectar duman sa 10 MVA substation sa Salvacion. So hali duman sa Santa Misericordia, mga tugang, pasiring duman sa barangay sa Sitio Bicol sa Salvacion. Iyan po na pigtatrabaho. Napagyan na haman, ang sabi, iyon na nang masupply mga tugang ning kuryente sa mga isla. Ta sa presente kaya, nakakabit dyan mga tugang ang isla Kagraray, isla kan dyan sa Malilipot, tapos isla San Miguel sa Tabaco. So ini mga tugang apektado na naman so Santo Domingo ang may interruption yung pong Santa Misericordia Feeder 1. So, portion yan kan poon dyan sa Barangay Santa Misericordia, pababa. Fidel Sortida, San Isidro, Bagong San Roque, San Andres, Santo Niño, San Roque, Nagsya Poblasyon, bilog na poblasyon barangays kan Santo Domingo, from Barangay 1 to 9, tapos kalayo kay Salvacion Buata, Alimsog. So, yan po tabi, bilog na Santo Domingo, diyan po pagaling Santa Misericordia hanggang sa Alimsog. Training party kan Lidong, mga tugang feeder to yan, no? Dayan sakop. So bakakay iyo man tabi magpun man dyan sa barangay Tambungon sa Tambilagaw hanggang duman sa Namanday. E di Malilipot, Barangay Salvacion, Barangay San Antonio Santicon, Poblasyon, tapos Barangay San Antonio Sulong. Tapos Tabaco, siyempre yung Barangay Angas kan San Miguel, Hacienda, Rawis, Sagurong, at saka Barangay Visita. O iya po yan tabi. And then pag sa nasambit na petsa, o igwaman po na nakasabay na tatrabahon kan Aleco, dyan po mga tugang na
tatrabahon sa Barangay Gabawan, Portion Campiña, Francia, sa Daraga, asin Barangay Pawa sa Legazpi, from 8 a.m. to 5 p.m. naman. Ha? Schedule man po yan mga tugang January 22. Ayo. Okay, yan ang mga duman nga mga impormasyon para po duman sa mga kababayan niya to. Ngunyan pong aldaw na inin nin Lunes. Okay? Dugang ito po ng istorya. Hali po dyan sa luwas. This time, kunin natin ang mga reports from sa tuya po mga pag-iriba sa Mega Force Patrol. This time, Karen Ala na sa linya. Karen, good morning. Please come in. Thank you so much, Tabi Direk Mar. Naglalaom si Albay Acting Governor Glenn Daong Bungaw na sana mapadali kan DPWH 2nd District Engineering and Rehabilitation Construction kaining Albay Peñaranda Park. Nani nagakulaan posibilidad na pwedeng magamit ining park sa pagselebrar kan Magayon Festival ngunya na taon. Ini kasunod baga Tabi and Dimar kan ipinaluwas na impormasyon sa Junta Provincial ni Board Member Geraldo Palmiano hali sa DPWH 2nd District Engineering na petsa Mayo do sa taon na ini ang magiginang target rehabilitation completion kaining Peñaranda Park. Sa inisyal na payag ni Governor Bungaw, sinabi kainin enot na siyang nagkaigwanin haliput na pag-ulay sa nasabing ahensya na daing ibang lugar na gagamiton ang provincial sa Magayon Festival kundi ang Peñaranda Park na ini. Halagad sinabi man niya Governor Bungaw na naglalaong siyang dain na nagad mahaluyan pangmaray ang rehabilitation construction kaining Peñaranda Park kanani inanggad na syertong magagamit nanggad ining park sa pagselebrar kaining festibidad. Sa susupatad sa park kay Governor Bungaw, gigibuhon magpuon sa May 16 pagkatapos kan eleksyon hasta Mayo 31 ang Magayon Festival. Kaya dapat maaraman niya man ang posibilidad kung eksakto nanggad na Mayo 2 o bago pa ang Mayo 2 matatapos ining park bilang pagsiguro man na ma-accommodate ka ining park ang Magayon Festival 2025. Jaren, as per previous report, ang sabi, ang accomplishment pa lang dyan, nasa 50%. Roger, Tabi. Okay, so ang target date ninda na panibago is May 2, 2025. Roger, Tabi. Yes po. Sana dahil na magpara bagyo mag-uran na di. Ani magkahabol. Sabi nga ni sa tuya ni Engineer Geraldo Palmiano, board member, na kaya talaga na aluyan iyan na Peñaranda Park maaman dahil sa mga bagyo, buda pag-uran-uran. Kaya mo niyan, grabe man ang paglaom kan gobyerno provincial na mapunan digdi ang Peñaranda Park provided na sheltong. Naunang bitan ni board member Palmiano kung ano ang mga gigiribuhon dyan sa park. Kamagan Tabi, diba? Ano daan mga gigiribuhon dyan? Tapos siyempre sabi, papantayo na yan, nahiling mo na suduman sa puro, balda digdi sa may Kapitolyo. And vice versa. Dahil nang ulang-ulang sa tahaw. Di pa man Tabi and Dimar na pigsabi sa tuyang latest update kung anong gigibuhon niya dyan. Pero ang tigsyerto sa tuya is tigpapakaray na dyan sa drainage, so papanil dyan sa may stage, uda sa flooring Tabi kay yan Direct Mar. Iyo sa pinaka-latest na update dyan sa Peñaranda Park na tiga-ama na ngunyan. Dahing retrato dyan kang perspective? Di Tabi and Dimar. Linayog na garo, adi. Kakanginot pagpungkanigwa. Kanginot pagpungkanigwa eh. Nanahilit tanganin na pag yaong ka duman sa may paboritong nagkaunan ng pizza. Mahiling mo duman sa may partikan dibahin. Tapos may Kapitolyo. Dahil na, wala na yan. So skating ring kaliw ng pantay na yan. Roger, Tabi and Dimar. Kaya babalik so dating parke kan mga panahon na daing obstruction dyan. Okay, sige. Ayan, Tabi, Direct Mar, ang report, Karen Ala, DCGP News. Thank you very much, Karen. Ayan po Tabi, naglalaom si Acting Governor Glenn Daong Bungaw na matapos na. Ayan, matapos talagang pizza daw, tanganing magamit daw mga tugang from May 16 to 31 para po sa Magayon Festival. Naman maiwas mong lugar, ha? Yan man talaga man ang dapat na sikapon man kang DPWH persiguro na so kongresista so kontratista na mahaman po yan tulos
ngani na day man siya mamultahan pag parapilahaloy niya yan. Okay, pagadugang balikan taon mga pag-iriba. Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro pirmi. Nasa linya, hindi. Si Jimmy pala, Chief James, please come in. Yes, salamat tabi Director Mar. Paghali duman sa Busak, nagdiretso si Congressman Fernando Didi Cabredo digdi sa Kulyat, siyudad kan Ligaw. At sa mga women planters, nag-establisher nin kaunan digdi sa nasabing lugar, back up inikan kan DSWD itong Sustainable Livelihood Program. Kauronon ta itong kuan. Ada mo kunta si Kapitan Joe Marcy. Kan barangay Tula-Tula Grande. Open kading negosyo kading sana maglago kading negosyo and makabutang ang ibang branch. So, sabi franchise. Siyempre kan mga nag-negosyo pero may dapat positive. Pero may dapat may pangarap na mag-extend di kansatang negosyo. Siyempre, kansatang sa salamat na di man mangyayari kadidi sa Tercer Distrito kung da kading sa atin pa ibang congressman. Dahil si Kong nag-initiate ni women planters at the same time maging mga negosyante ito sa ating lugar. And siyempre, sa mga babae na dati, daman mga gigibo sa lang sa bahay, ikan mga lalaki, ikan mga asawa ninyo, wala, kayo na kamo power. No, kayo na kamo kita, kayo naman kamo extra income. Di sa namin, alin sa lalaki, di sa na kamo pirming sabaloy. No, pirming, wala, kayo na kamo pingka-abalahan. Eh, siyempre, strategic ni Director Mar, nasa gilid kan highway. Kaya dapat kauronon tayo ng women planters sa President Day. Kung kapital sa inali, si Madam Marlene C. Presidente ka po kan women planters. Anong barangay? Tula-Tula Grande po. Tula-Tula Grande ba ko Mangkulyat? Tula-Tula Grande. Uning crossing na ini kan tinampo sa ini ni diretso. Ay diretso po kaning Pantaw yata. Ay magagayuno na Director Maran na tinampo digi nasa intersection an sa indang kaunan. Si Director Mar sa DCGB live po kita sa radyo si Presidente Marlene C. ka makakawron niya to tabi Director Marcon. Paano nakatindugo nakamukna sindanin na negosyo nakapormular nin araw kaning negosyo digdi sa nasabing lugar. And ang katabangan digdikan na papel kan DSWD and Congressman Didi Cabredo. Go ahead, tabi. Ini pong programang gibuksan ningon yan, ining Maunlad Mamis kan SLC Association. Hali po ini sa DSWD through Congressman Didi Cabredo na itigtaong benepisyo sa mga women planters para sa ikaunlad kan pagkabuhay kan mga women planters. Nadailang po kami mag-asa sa ayuda kan gobyerno na maski puro paano igwaman po kaming income maghali sa tanuman diretso digdi extra income po baga iyan po sir. Pero miyembro din daw? Nasa 31 po. 31 ng mga kababaihan? Yes sir. Okay, so paano ka mo nag-establish? May kapirang kapital nindo initial? Ay sharing po kami sa pagpahawan kan daga. Buda po pinag-aarkilami sa daga na 3,000 si kaya daw bawion kaning sa oral daw nindong income? Kaya man po. Sir. Ano mga paninda nindo? Mga pagkaon po, alukan mga pang-ulam, mga pansit. So, iba-iba po, bastang pwedeng maging mapagkakitaan kan mga. So, DSWD anong papel? Maga-monitor lang po sinda, sir. Maga-monitor sinda. So, sa sharing, pira na tipo ninong kapital? Ay, kasi po pag kami sa tupad, sa beneficiary po kami ng tupad, nag-contribute po kami para pang-arkilami sa daga. So, tapos po,
nagako-contribute din po kami sa pagtrabaho kan tanuman. So, tapos pag nag-ani po kami, tigbabaranga-banga na lang po. Pag ining dilin siya digdibig babaranga-bangan din daw. 7 lang po sinraser na members ng kasi po yung mga beneficiaries digdi sa SLP dapat beneficiary ka din kan 40. Dapat beneficiary ka kan mga programa kan disability. Opo. Okay, Director Mar, may kapot ang katabi. Ayan, ano yan? May tinaong pondo manali sa DSWD, madam? Yes, sir. Nasa 15,000 every person. Tapos 7 po sinda, 107,000 po ang 105,000 po ang itinaukan DSWD para maging kapital ninda. Si Kung Didi, ano natabang sila? Siya po ang nag-initiate kang programang iyan para mapakinabangan niya. I see. Okay. Yan. So, madam, anong feeling na from farmer naging negosyante na kamo niyan? Entrepreneur. Opo, kasi po nagsimula po kami sir sa pagiging paratanom. Tapos po obserbaran siguro kan ni Kong Didi na desidido man po kaming mag-unlad sa pamamagitan kan samuyang pagtatanom. Inibaman niya po kami sa mga programa kan DSWD na maging beneficiary din po kan Sustainable Livelihood Program. So sa madaling sabi, maigos, iyon ang sinarabay duman sa mga beneficiarang kan DSWD. Thank you so much. Pick up on ni nagtataram si Congressman Fernando Didi Cabreto sa kaning mga kababaihan. Pono na yun, ipapautangan. So, kadi ka experience ka, magutang, pag pigsigil mo na, kaway ka na. Kaway mo na. So kaya, kay po ninyo, dautang, bayad-bayad. Di ba na ikuhan na po mong sumir, bayad-bayad. Pakautan, maray ka mag-iusip pag magutan. Bayaran ko na okay na. Bayaran na lang. Tapang mangyari. So pag puro kamutan, mauda kang kapital ninyo. Ama? May kaway ka pa. Ano pa pag-umunong diferensya? So, pagkalayo nyo sana. Si Kong Didi Cabredo, bayaba ko kan mga tao na nagpupursige sa buhay. Sa madaling sabi, bawal ang utang. Bayad-bayad. Talaga po, pasana. Yan na, sabi Director Maran sa tuyang mga dagdag na informasyon. Hali digti sa Tulatula Grande, no? Tulatula Grande ni. Ayaw Tulatula Grande, Ligao City. Yan, tabi sa Director Maran sa tuyang mga dagdag na informasyon. Kasabay si Ma'am Shai Cabredo and Sir Don Mape. Jimmy Nasalita, Kapitan Joe Marce. Ayan, Kapitan Digdi. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Mga tugang, so yan po tabi. Congratulations po sa Women Planters. Yan po sa Ligao, ha? Yan, from farmer to entrepreneur. Yan po. Yan sarong mere example po yan kang, pig-advokar ni Kong Didi na empowerment sa mga kababayan ta dyan na day magparaasa sa gobyerno kundi tabangan ang sadiri. Yan. Na makatindog. Indiyaon man si Congressman para hanapan si daning mga partners na pwedeng makatuwang senda. So yan ang mga tuga. Pero sa pagtatanom, ay guwaman ng mga naging beneficiaryo kan Sustainable Livelihood Program, 7. So nakakonsige na nasa 107,000 pesos from DSWD. So imo-monitor sindang matindi kang DSWD kung paano po ang dalagang kanegosyo. Kaya tarabang-tabang po sinda dyan. Good luck po tabi sa Indo, mga kababayan. We will be back, mga tugang. Oras na to alas 11:30 na ng pagkaga. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Playtime for all your gaming needs. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. RightNed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNed. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Check this out. Hisham Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na Ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Extra strong. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga dugang balik po kita sa programa ngunyan po na pagkaaga digdi sa Aramon Yato program. Kumusta po ang mga kababayan po nyato, mga misis? Pero dagdagan pa ang igos-igos. Tama dali na po magpangod to. Rikas-rikas ang todo na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. Yan, mga kababayan. Balik po kita sa programa. O di padagos ko niyan ang abiso mga tugang kang Department of Trade and Industry. Pero babantayan po nindang maray. Iyan po ang mga tugang na mga panginot na barakalon. Ta may kunyang kaya may mga aumento, mga tugang by February. No? Mga nasa 5% na pong aumento. And ang mga tatamaan po kayan, mga tugang, iyo po ini pong mga produkto na mga dilata na sira. Yung mga sardinas. Tapos iba pang produktong dagat. Tapos processed milk, kape, sabon na pangkarigo, sabon na panlaba, kandila, asin, deboting tubig, asin yung mga locally manufactured instant noodles. Kasarabay po dyan so kape, asin so asukar. February na po yun ang bubungad sa atin by February. Pinagbigyan ng mga tugang kang ano yan, kan sa tuya pong gobyerno, kagad ang mga manufacturers na nag-aagrangin at nagulpi naman ngaya. Haloy na naghahagad ay man na paubigyan mo niya, pinagbigyan na po tabi. No? So may pag-umento naman giraray sa mga barakalon. Okay? Bueno, dugaan na itong mga tukang istorya. Hali po dyan sa luwas. This time, doon kita kay partner Aaron Mario. Dagdag dito mga impormasyon, partner Al. Please come in. Salamat, partner. Posibleng mapakinabangan na sa mga masunod na bulan o aldaw ang pumping station kan Ligaspi dyan sa Barangay San Roque.
Lusog sa informasyon ni City Councilor Alex Howe, kana naengkwentro ta kasuhapon na makauron, igwa nakiresolusyon ka ni an panlunsod na ito turn over na na maintenance sa DPWH para mapakarayan maintenance kan pumping station. Nagaburutuhan na gunian palunsod ang majority maski na nga ni si City Councilor Howe dahil siya nakaboto dahil na-late daw siya sa sesyon kaan mga tuminalikod na simana. Pero ang kamautan talaga kan presenting administrasyon na mapakinabangan ang pumping station na yan dahil masasayang masana na ginastusan kan gobyerno Nihinda ko lang kantidad alagad dahil na-maintain maray dahil dahil man kikaya na kan syudad and maintenance kani asin dapat daw sa DPWH na ini. Pero ngunyan dahil nga ni sa sentimento kan mayoriya sa gunian palunsod na ini may turnover and maintenance sa DPWH kaya pigilaoman na sa mga masunod na bulan DPWH na ang magmamanihar kay ini. Iyan tabi partner ang informasyon pa digdi sa luwas Alarmario DCGB. Thank you very much, Partner Al. Ayan po tabi ang mga developments pa. Mga tugang dyan sa mamaliugot na mag-functionar. Iyan na pumping station na iyong kasimbagan para sabi nga ni Kayan, day kita pagparabahaon digdi po sa Ligaspi. Haloy na daw na pigagad yang kang syudad, I mean kang DPWH. So ngunyan po na administrasyon sa pagi kang sarong resolution ali po dyan sangguni ang panglungsod, iyan na po tabi formalmente ng ipinagtataong kwenta kan syudad. Ang maintenance mga tugang kayan po na pumping stations digdi po sa syudad kan Ligaspi sa DPWH. Sana may pondo, and then mag-andar po talaga yan. Tangani na ang hagad na lang mga tugang sa mga kababayan iwasan ta na magparatapok ng basura tabi. Tamin sa mailing mo dyan sa may pumping station ang dakulono na basura. Baka yan pa makaapektar mga tugang sa pag-andar kaan. Yan, taramang tabang na lang. Total, sabi nga ni Kayan, inipong problema mga tugang sa pagba, sa basura. Kita mo sana makakaresolver Kayan. Sa giraray, uliton mga tugang segregation at source, at saka implement tayo ng zero waste. No? So magayon nga ito na pag-urulayan may bagan nakaaging Sabado doon sa boses kang kapalibutan with Sir Edwin Ribancos na sa ngunyan mga tugang bakuna sana sa mga recyclables ang pinagtatawaning atensyon mga tugang para mapakinabangan kundi pati na po ini na mga biodegradable wastes para i-convertir into a biofertilizer. Di ba? Di dakulang bagay po yan para sa mga kababayan niya to na sabi nga ni Kayan maging maging parte kita kan pagbulong kan sa tuyang mga daga na nagulpi na ka mga synthetic na fertilizer. Yan po adi. Including yung mga arikurong kambunay. Dahil dahil pagparatarapok iyan mga tugang magigibo yan na liquid fertilizer. May calcium pala yan Mayaman pala sa calcium yan na marirahi sa pagpapabunga mga tugang kan sa tuya po ng mga pananom na mga gulayon asin iba pa. Pagkatapos sa mga ali sa gulayon, pati na sa mga ali sa sira, yan pa mga tugang i-converter bilang amino acid. Kapag yan pong giniribo talaga kan lambang individual, diyan sa saod asin sa kada harong, wala talagang waste mga tugang na mapapaduman pa sa kali asin sa iba pa, pati na diyan sa mga landfill. Ang pwede na lang daroon po talaga nila duman ito po na residual, yung mga panapon. Yan na supposed to be, yan man talaga ang dapat na magdalagan diyan sa mga sanitary landfill. Pagkatapos yung kaya pinagsisegregar mga tugang
nganing maihip si vlog mo, so biodegradable, so mga nabubulok. Pagkatapos siyempre so mga hindi nabubulok, so mga recyclables, pagkatapos so mga panapon itong mga residuals na tinatawag. O di, pag iyan mga tugang na proseso, dakulang bagay na po yan para po sa mga kababayan ta. Okay, dahil man, sabi nga ni Ken, dahil man ngaya kay po na magbalyo tulos kita sa organic, kundi luhay-luhayan ta, kundi talagang napanggang ang daga. Dakul ang mga naging epekto. Kaya ngunyan dakul na talagang massive na ang information ng mga kababayan ta na before you start planting, make sure mga tugang na mapatest na to ang soil. Ang daga ta, kung ano ang mga nyaon dyan na nutrients, ano ng klase kang daga mo, acidic na ba yan? Tangani na makuha ang tama, ma-cure, di ba? Yan, very important yung NPK, yung nitrogen, phosphorus, and potassium. Mga tugang, yung tuloy yan, very important po yan. Kaya dapat po na asikasuhon. Duman sa mga kababayan niya to, maghapot sana dyan po sa mga nakakaisi, sa indo pong munisipyo, partikular sa agriculture office, pagkatapos sa mga learning sa agriculture, igwa po dyan. Tangani po na matukduan ka mo, asin mainggan nyo na magtanom. Minsan, yan so nakakadisginar sa iba na abo na magtanom taday, mga lugi nga pirmi. Mahalo nun nga pati ang mga abono, tsaka ano, yan. Ngunyan, iyon na po yan, ngunyan ang sistema. Na-realisar na ka mga kababayan, tanaswi ko para karaon ta, may ano yan, may mga chemicals na naging kausaman para sa mga lawas ta, yung salud na apiktaran. So, sa introduction giraray, kaya ni po ng mga dating mga ginagawa ka mga ninuno natin, yung natural sana, pero tiyan. Nagdadakol na po ang mga nagka-practice po kayan. And then, pati so ano pati sa mga ipot kan manok, mga tugang, yung chicken dung, ay mayaman po pala yan sa nitrogen. Kaya yan, pigahalo po yan, mga tugang, duman sa mga, sa mga biofertilizer. Ang bagay yun din ang gigibuon dyan, mga tugang, sa sa Ewa Beso, in partnership with the Laudato Si Cooperative, ang grupo mino ng Father Momoy, para, sabi nga ni kaya ni, makaproseso, mga tugang ning biofertilizer na sabi nga may classification, depende sa pangaipukan mga daga na mubugtakan kaya sing ka mga pananom. Kaya dakulang bagay, and exciting po yan para sa mga kababayan ta. Kompleto na, may composter na, pagkatapos syempre yung iba pa po ng mga proseso na iyo man si tinuro duman kan Sabado, mga tugang ni Sir Edwin Ribangol, sa samuya pong consultant dyan po sa Laudato Si Cooperative, Agriculture Cooperative. Pagkatapos siya man po yung focal person dyan sa Menro, para po sa maganda ang pinoproseso nindang abono dyan po sa Menro sa daraga. Hali po dyan sa mga mga tugang sa sa mga paratinda ng gugulayon, yung mga pick up po dyan, hali po dyan mga biodegradable, gigiling po ninda yung proseso. Okay? So, diba sa mga kababayan ta, maski sa mga harong-harong, pwede po natin gawin yan. Makakapagibo kita ng mga sadiri niya na fertilizer. Importante lang, mga tugang, na alamin natin paano yung gagawin. Yan, okay? Magdangog pirmi sa mga pinagpresentar mga tugang kan sa tuya pong mga kababayan, para maging ariglado kita, asin di kita masasala. Yan, okay? Diba po sa mga kabarangay niya to, mga tugang, kadakol po ini na mga mga nagpapaabot nin reklamo sa mga tinampo. Pati ngaya papamarili sa biga, may darakulao na. Yung mananggad, kung dahil mo kabisado talaga ang agihan, talagang ma-shoot ka. May igo dyan na halaba at saka dakula na sa bigaa. Na luho kan tinampo. Hanggang dyan sa may parte mang kampadang, di ba? Sana maisayos na yan, matapos na mga tugang ang
ang mga pag-uuran tanganing kung may asphalt overlay man na sabi nga ni kaya ni gigibuhon magibo na. Parantayon sana. Ta minsan ni iba man ang dalagan na parang tumatalon-talon ng mga bikulo. Di nga pantay mga tugang dalagan. Ano? Asikaso na lang tabi tanganing maging ariglado bang kita. Alright. O bueno, di duman sa mga kababayan ta, mga tugang, padagos po ining pinag-aantabayan ta ang mga magiging development diyan po sa Cagaray Island. Ta nagtumarparte na po sang guni ang bayan kang Bakakay. Pagkatapos nagkaigwa naman ng panghiro, mga tugang so mga ensya di gobyerno na pinaapudan. Yung DPWH, tapos yung EMB, Environmental Management Bureau, no? At nagulpiso sa indang mga residensya dyan po sa Bulacau, di ba? Narinalaog mga tugang sa indang mga harong, mga dugi, ragpasin ni Bapa, tarababaw na salog. Kan sabi, binisita na, and then, pararong kan salog, ha? Sana lang mapadali na, no? Tangani po na, dahil naman magparasakripisyo ng mga kababayan niya. To talagang dipisil, ha? Ang sitwasyon, mariray nga ko may tinampo na, iyo man yan ang sitwasyon na napalis nga sa muya na nga nagdalagan nga sa tubig gali po sa salog, no? Kaya sa mga kabarangay, mga itong antabayan na po yan, and tututukan taman yan anong mga pagiro nila tabaka maging ningas kugo niyan. Sana diretso po ang sa indong asikaso kayan at tangani po na ano yan, mapakarahi naman ang pagbuhay-buhay ka mga yaon po dyan sa lugar na yan. Okay? O ta garo ko niyan. Garo nga sige sanaan giribo. Tapos dahil papasiguro, dahil pigiling ang magiging epekto kayan mga tugang sa tuya pong komunidad. Ta arog nga ka na nangyari. Pigkuron tramineka ito, dinagos pa. Kaya may problema na ngayon lugod. Di ba? Tayo yan sa mga kunyan, mga agrangay bagakan, mga kababayan ta sa barangay kag Bulacau, Tanagan, Manait, wala naman tao. Kung papaano ang gigibuhon mga tugang, dahil duman sa life-threatening floods, hali po sa bulod. Okay? So, ipinaabot mismo in a face-to-face confrontations or dialogue with representatives from DPWH, Region 5 tapos kang DNR, Environmental Management Bureau, ipinaabot sa indabang agrangay. As in, so oral daw po ninda ng mga sakripisyo. Okay, nagtuga man, mga tugang so and yun na nga ni pagtuga, nasabi, i-dreads, o kakaluton sa mga salog, and then ang sabi, pinag-assess na, nagdumana, mga tugang so DPWH sa personnels, nga ning hilingon so tambak, mga tugang na tuni-tunilada na debris, composed po ning soil, yung daga, may dugi, tapos may mga gapo, na hali duman mga tugang sa mga kunyan, infrastructure projects na pinagigibo as in ongoing pa, mga tugang duman sa kabubuldan kan isla di Cagaray. Di ba? Arang tabayan tata ngani po na kunyan, day makalingaw. Day makalingaw. Alright. Okay. Papa Mar, kumusta na po so gwardya na nanipa ning aki? Hangyari. Hangyari. Kunya po ito, pinapudak PMP. At saka, pigano na, pig-imbestigara na. And, hinali na duman sa pwesto. No? And sabi kan SM, dahil na po makakakunyan, makakagwardya sa maski arena sanga. Bata so na sipa niya pala at saka inagawa ng kumbaga rin out sa mga panindang sampagita, scholar da sa sarong private school mangyari. Adi nagtitinda nga makatabang. Pero talaga arugan ka risky man mga tugang ang trabaho kang mga gwardya. Adi medyo ano yan, ang sabi nga ni kanibang gwardya na nakauron ta,
Garong nga mahigpit na naman kayo ang sosya. Ha? Lalo na nga sa neuro exam. Tayang palan, mga tugang, bago ko i-release ang lisensya, dapat makapasar ka dyan sa neuro exam. Tangani na masigurong arigladoan sa imong pag-isip. Bago ka temperamental. Ang sabi, mga tugang, malinaw ang instruksyon sa sainda pag-abot mga tugang sa customer service training na dapat mag-engage mga tugang kung man nin patakot sa buhay, lalo na kung aki ang pigkukumprunta. Babayi, may mga senior o kaya PWD, ang dapat nga kung arog ka na sitwasyon, mag-apod nin sarong opisyal o kaya lady guard na pwedeng mag-asikaso, mag-deal kang sitwasyon. Pagkatapos, mga tugang, dapat bako rude and violent ang attitude kan gwardya. Dahil sabi nga ni Kayan, armado sinda. Di ba? May mga bagay po na talagang dapat na siguruhon. Hindi yan mo, kinumpirma man yan, mga tugang ni Padi, ni dating Colonel Isguera. Duman po sa entrevista kasi na pagpaabot niya pa ng reaction manungod gayan. Okay? O bueno, mga tugang, sino bang nandyan? Hindi ko magita. Yan, si Joshua, nasa linya na. Mga tugang, sa oras niya to, mga tugang na 7 minutos bago po mag-alas 12 nin pagkaudo. Joshua, please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Mainit na talaga ang panahon naman digdi sa Tuya, sa Legazpi City. And sa paglibot-libot tabi, Sir Mark, na DCGB News, nagyanta naman itong tigpapakonstruir baga na People's Park sa Boulevard, sakop kan Barangay Puro, Legazpi City. Kung sa'y na mariparo, klarado na tabi, Sir Mar, na lugar. Asi natapos ng magkalali kan Legazpi City Engineering Office, itong mga tindahan kana mga nagitinda sa nasabi ng lugar, pigitin sa baga dyan, tusok-tusok, ihaw, and buko, asin iba pang klase ng mga pagkakan. Sa laging pahayag baga ka na City Government of Legazpi, target nindang mga tapos asin na formalmente makapag-operate na People's Park na ini by summer ngunyan na taong 2025, kung kaya ipig taong kumbaga mandato sa Legazpi City Engineering Office na pagpapalipat kan mga paratinda duman sa bago rindang tindahan sa gilid kan People's Park na ini. And sa nariparutangon niya na pagkaga, Sir Mar, parte ka na rekorida ka na DCGB News, nakabaralyo na itong mga paratinda duman sa konkreto asin na mas malinig, mas magayon na tindahan ninda. And itong parte na binarayaan na ka na mga dating nagtitinda duman sa may atubangan ka na People's Park, gabos na nahali itong mga dating kumbaga payag-payag ko na hilingon tabi, Sir Mar, kung kaya dara kay ni makapagpadagos naman kan phase 2 kan patrabaho ang nasabi ng People's Park na ni. Susog sa nakaaging pakipag-uron ta kay Legazpi City Engineer Clemente Ibo, nahihiling niya man na medyo magiging makaskas na na pagpapatrabaho kay ni People's Park, kung kaya sa estimate niya day man magagawal sa oras kung ang target summer ngonya na 2025 makapag-operate na ni, kung kaya pinagahingo maninda na maibalyo tulos itong nasa 13 gabos-gabos na mga paratinda sa bago nindang tindahan, mas magayon, mas malinig, pero mahiling tabi, Sir Mar, bawal mananggad talaga ang pagsuyap. Wala nin lamesa sa tubangan kan tindahan, wala nin suyap na mga trapal, dahil tasusog sa naging pahayag ni Ibo, mabugtak sinda ning common dining area para sa gabos na makaraon duman sa People's Park. Yan tabi, Sir Mar, ang dagdag na sitwasyon. Joshua Bino, DCGB.
Thank you very much, Joshua. Makatugang hello kay Nad Asulod, watching from Paranaque, Tambo. Yan. And also, that ends our program for today, mga kabayan. Salamat po sa pagantabay, sa para mga nakaiba na ito sa presentar kang programa, Mega Force Patrol. Siyempre, sa lalo technical, sina June Napolis, kasubago si Chief Ranier Tanay, Lauman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Sa bilog na mga tagbangtaboy niya to, sa inman na partikan mundo, ng kapwa ko Pilipino. Ako po si Mardela, thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Standby po, taod-taod lang ang Bareta alas 12. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation